6-րդ գլուխ, 10-էն 20-ը։ 10-րդին մէջ։ Ալ ասկէ ետեւ, ուրեմն, ձեւով մը, therefore, անգլերէնով եթէ կ'ըսենք։ Ասկէ ետեւ, եղբայրներս, քոյրերս, զօրացէք Տէրոջմով։ Ամէն։ Մը զօրութիւն մը կայ։ Վերջերս իրարու հետ կը խօսինք, եղբայրներ, շատ կեանքի մէջ, մարմնի մէջ ալ տկարութիւններ կը սկսինք ունենալ։ Տարիքէ մը մէջ, կարծես թէ 20 տարեկան եմ, չէ, 25 չէ, աւելի տարեկան։ Այդ տարիքէն մէջ մէկէն տարբեր տկարութիւններ, ոտքերու մէջ, տարբեր ձեռքերը եւ այլն։ Ամէն կողմէն, ամէն կողմէն մզկիթ կ'ելլայ։ Ամէն բան չըսել։ Ամէնը մէկ կ'ելլայ։ Այո, այո, ճիշդ է։ Պօղոս առաքեալ հիմա մեզի կ'ըսէ, որ ասկէ ետեւ զօրացէք, կ'ըսէ, Տէրոջմով։ Ան խօսքերը չեմ ուզեր լսել, անշուշտ մարմնին համար չէ միայն, կ'ըսէ, հոգին է, բայց ամէնը մէկ պիտի առնենք մենք։ Իր քաջութիւնը մեզի բոլորիս կ'ըսէ։ Զօրացէք Տէրոջմով եւ անոր զօրութեան կարողութիւնով։ Ոչ թէ քու ուժդ է, որ քեզի ետ կ'ուզես որ բերել զօրանալ, ոտքի սկսես զօրանալ, Տէրոջը կարողութիւնը։ Անոր զօրութիւնն է մեր տկարութեան մէջ յայտնի պիտի ըլլայ։ Ամէն։ Տէրոջը կարողութիւնովը։ Եւ կը շարունակէ հիմա, ձեր վրայ հագէք Աստուծոյ սպառազինութիւնը, որպէսզի կարող ըլլաք սատանային հնարքներուն դէմ դնել։ Մէկէն ուրիշ խնդիրը փոխուեցաւ։ Աստուծոյ, պիտի հագուինք եղեր սպառազինութիւն, որ հոս միայն երկուքը դրի, մէկ հատ իբր գլխու բանը դրի, իբր սաղաւարտը եւ սուրը։ Հիմա ինքը ուրիշ բաներ ալ պիտի տայ, ուրիշ մասեր ալ պիտի տայ, of the armor, armor of God, սպառազինութիւնը Աստուծոյ, եւ այն ատենուայ ժողովուրդը գոնէ, մանաւանդ հռոմէացիները, որ անտեղէն կը գրէ նամակը, բանակ, զինուորներ, բոլորը գիտէին ինչ ըսել է սաղաւարտը, սուրը եւ այսօր ատանկ շատ չի գործածուիր։ Այսօր օդանաւներով կ'ըլլայ պատերազմները, կռիւներով, դէմ դիմաց զինուորներ նոյնիսկ չեն հանդիպիր։ Առաջուայ պէս ասանկ սուրով կռիւ չի կայ բանակները իրարու դէմ։ Ռումբերը կը ղրկեն կոր, 300 մղոն անդիէն հրթիռները կ'երթան, կ'իյնան, կը պայթին, հեռու է, հեռու է։ Բայց այն ատենուայ ժողովուրդը, մենք ալ վերի վարով գիտենք ինչ է։ Մենք հիմա տարբեր է, բայց հոս այդ օրինակները կը բերէ Պօղոս։ Հագէք Աստուծոյ սպառազինութիւնը, որպէսզի կարող ըլլաք սատանայի հնարքներուն դէմ դնել։ Ուրեմն, սատանան, ինչպէս քիչ առաջ ալ պատգամի մէջ պատուելին ալ ըսաւ, իրականութիւն մըն է։ Իրականութիւն մըն է։ Օդի իշխանը, այստեղի իշխանութիւններ, որ տակաւին կայ, սատանան կայ։ Ոչ թէ միայն առաջին եկեղեցի առթիւ կամ Նոր Կտակարանի Յիսուսի ատեն էր, որ միայն կար։ Շատերը հիմա մոռցած են եւ չեն ընդունիր, չեն հաւատար, որ ատանկ սատանայ կայ, իրաւ Յիսուս կայ եւ այդ բաները չի կայ։ Բոլոր աշխարհ տարբեր աշխարհ մը եղած է։ Եւ այդպէս ալ կ'ապրին։ Ուրեմն հոս իրականութիւնը մեզի Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ, բան մը կայ, որ ձեր հոգեւոր կեանքը ապրելու համար պիտի գիտնաք, որ Տէրոջը զօրութիւնը պէտք ունիք հագնելու, որպէսզի սատանան, որ չորս կողմն է, ուրիշ տեղ մըն ալ Պետրոսն ալ կ'ըսէ, որ չորս կողմը կը պտտի սատանան, որ մռնչող առէջի մըն է, ինչպէս կրնայ ձեզ յաղթել։ Ատիկա ոչ թէ աշխարհի ժողովուրդն է, որ կ'ըսէ ատոնց մասին։ Մեզի համար է, որ կ'ըսէ։ Տէրոջը զաւակներուն, հաւատացեալներուն, անոնք, որ որոշած են Փրկչին հետեւիլ, ատ երգն ալ երգեցինք, ինչ ալ պատահի, no turning back, ետ պիտի չերթամ այդ կեանքէն, անոնց համար է, որ կը գրէ, սատանային բուն աշխատանքը, որ կը տանի, ոչ թէ մնացած աշխարհն է, որ ատոնք իր իշխանութեան տակն են արդէն, Տէրոջ զաւակներուն դէմ է, որպէսզի կրնայ զանոնք ետ բերել իրեն, ետ դարձնել իրեն։ Ուրեմն, հոս, քանի որ մեր պատերազմը արիւնի ու մարմնի հետ չէ։ Ուրեմն այս սուրը, որ պիտի առնենք հիմա ձեռքերնիս, ոչ թէ իրական դիմացինին մարմինը զարնելու, մարմնի դէմ չէ, հապա իշխանութիւններուն ու պետութիւններու հետ, այս խաւար աշխարհիս իշխաններուն հետ է, երկնաւորներուն մէջ եղող չար ոգիներուն հետ է։ Սատանայի գործակիցները չար ոգիներն են, անոր հրեշտակներն են, սատանային հրեշտակներն են։ Ուրեմն մեր պատերազմը եղեր անոր դէմ է։ Անոնք ալ չենք տեսներ, պիտի չի տեսնենք։ Շատերը կան, որ կը գործածեն մարդիկ մեզի դէմ այդպէս պատերազմելու, երբ այստեղէն դուրս կ'ելլենք, պիտի չի տեսնես, հոգին մէջը սատանայինները կը թռչին, որ ահա մէկ հատ անտեղէն փախաւ եւ պիտի չի տեսնենք։ Բայց հոն են, եւ մենք ալ պէտք է սպառազինուինք այն թէ ինչերով, որպէսզի անոնց դէմ դնենք։ Եւ հաւատացեալն ալ կեանքը ապրելու, երբ որ որոշումը առի Տէրոջ հետեւելու, այդ օրուընէ մինչեւ մահուանդ օրը այս իշխանութիւններուն դէմ պատերազմիլը կայ։ Յարաբերութիւնը իրարու հետ է մենք, բայց ինչպէս կը վարուելակերպիս, ինչպէս կ'ապրիս կեանքդ, միշտ ուշադրութիւն պիտի ընես, որ Տէրոջը զօրութիւնով սպառազինուած ես դէմ դնելու, դէմ դնելու ամէն կերպով։ Ուրեմն, ասոր համար ձեր վրայ առէք Աստուծոյ սպառազինութիւնը, նորէն կը կրկնեմ այդպէս, որպէսզի կարող ըլլաք չարութեան օրը դէմ դնել։ Ու ամէն բան լմնցնելէն ետեւ հաստատուն կենաք։ Ամէն։ Ուստի ձեր տեղը կայնեցէք, եւ հիմա կը սկսի ըսել հարցերը։ Ուրեմն, այս սպառազինութիւնը, կարողութիւնը բոլոր Աստուծմէ կու գայ, մենք ի՞նչ պիտի ընենք, պիտի հագուինք։ Հագուիլը մեզմէ է, ատոնք առնելը մեզմէ է։ Աստուծմէ կողմէն կը տրուի սպառազինութիւնը, բայց հագուիլը մեզմէ կու գայ, ատիկա կարեւոր է, հաստատուն կենալ մեր որոշումներուն։ Ուրեմն, մէջքերնիդ ճշմարտութեամբ ամուրցնելով։ Ճշմարտութիւնը ի՞նչ է։ Յիսուս ըսաւ. «Ես եմ կեանքը, ճշմարտութիւնը»։ Ինքն է ճշմարտութիւնը։ Աստուածաշունչը ճշմարտութեան մասին կը խօսի։ Աստուած մը կայ աս երկրի վրայ։ Անտեղէն կը սկսինք։ Ուղղակի, մարդ արարածը, երբ կը ծնիս, տակաւին բանէ մը տեղեակ չես, միայն գիտես, որ անօթենաս նէ պիտի լաս, կաթը պիտի խմես, պիտի պառկիս եւ կամաց կամաց մեծնալ։ Կեանքը բանէ մը խաբար չունին աս պզտիկները, մենք ալ մինչեւ մեծցանք։ Տեղ մը մէկը քեզի բանով մը Աստուծոյ մասին խօսեցաւ։ Աստուած, ո՞վ, ո՞ւր է Աստուած, չեմ ալ տեսներ, Աստուած ստեղծեց աս երկիրը, ինքը ստեղծած է։ Աստուած մը կայ, աս ճշմարտութիւն է ասիկա։ Ուրեմն, այդ ճշմարտութեան նախ պիտի հաւատաս դուն։ Ատիկա իրականութիւն մըն է, ուրիշին մտիկ պիտի չընես, ուրիշ խօսքեր, ուրիշ կրօնքներ իրենց ձեւեր ունին։ Մեր կրօնքը, որ կեանք է, աս ճշմարտութիւնով կը սկսի։ Ուրեմն, Պօղոս առաքեալը կ'ըսէ, առաջին բանը մէջքերնիդ որ պիտի դնէք, կապէք, զօրացնէք, աս ճշմարտութեանը պիտի հաւատաք, հաստատուն պիտի կենաք։ Աստուած կայ, մեզ կը սիրէ, անչափ սիրեց, որ իր որդին տուաւ, Ամէն։ Ազատ բոլոր նոր սորվեցան։ Ի՞նչ ըսել է։ Ինչո՞ւ։ Որպէսզի մեր մեղքերէն փրկէ։ Ամէն։ Մեղք ի՞նչ ըսել է։ Մեղք, մենք գիտենք, մեծցանք, չարութիւն կ'ընես, մի ըներ, բարի եղիր, քիչ մը ծեծ կ'ուտես, բան կ'ընես, ատանկ կը վերջնայ։ Բայց ճշմարտութիւնը ան է, որ մեղք կայ մեր մէջը, մեղքով ծնած ենք։ Ուրեմն Յիսուս եկաւ, մեռաւ խաչափայտին վրայ, եւ մենք ալ ատոր հաւատալով մեր սիրտը պիտի բանանք, պիտի ընդունինք Յիսուսը մեր սրտի մէջ, մեր մեղքերէն պիտի ներէ մեզի։ Ասի ճշմարտութիւն է։ Ամէն։ Ուրեմն Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ, առաջին բանը, որ մէջքերնիդ պիտի կապէք, այդ ճշմարտութիւնն է։ Հաստատ կեցէք ատոր վրայ, բան մը թող չի փոխէ ձեզի այդ ճշմարտութենէն, ամուրցնելով, արդարութեան զրահը հագնելով։ Առջեւը որ զրահը կը դնեն, the breastplate, որ կուրծքը պաշտպանես, որ դիմացին այդ նետերը չգան, ատիկա ալ արդարութեան զրահը։ Արդար Աստուած կ'ուզէ որ մենք ալ արդար ըլլանք, արդարացած ենք մեր փրկութիւնովը, ատ ալ միտքդ պահէ կ'ըսէ։ Ատի քեզի զրահ է, քեզ կը պաշտպանէ ատիկա սատանային որեւէ խօսքերուն, որ ինքը չի կարող խօսիլ, ուրիշի միջոցաւ երբեմն կը խօսի, մտիկ մի ըներ։ Հաստատ կեցիր, արդարութեան մէջ զրահը ատի հագիր, ոտքերնուդ հագցնելով խաղաղութեան աւետարանին պատրաստութիւնը։ Ամէն։ Աւետարանը, որ կը տրուի մեզի Սուրբ Գիրքին միջոցաւ, Աստուծոյ խաղաղութիւնն է։ Յիսուս ըսաւ. «Իմ խաղաղութիւնս կու տամ ձեզի»։ Ամէն։ Խաղաղութիւն մը, որ սրտիդ մէջ այնպիսի ապահով տեղ մը կը բերէ, կեանքի բոլոր փոթորիկները, սատանային բոլոր նետերը, որ դիմացէն կը զգաս, կը յարձակի, այդ բոլորը խաղաղութեան զրահը հագեր ես։ Աւետարանին այդ խաղաղութիւնը ունիս, ատով մի վախնար, հաստատ կեցիր։ Ուրեմն հաւատքին, նախ աւետարանին պատրաստութիւնը եւ ամէն բանին վրայ հաւատքին վահանը առէք։ Ուրեմն վահանն ալ Shield. Breastplate չէ, shield-ն է։ Of faith. Վահանն ալ, որ դիմացէն եկածին դէմ վահանը կը դնես։ Ձեռքը չես դներ, ատանկ ձեռքը դա կը ծակէ, կ'անցնի։ Վահանն է, որ պիտի դնես, ատ ալ հաւատքդ է քու։ Հաւատքը, որչափ զօրաւոր է հաւատքը Յիսուսի վրայ։ Ամէն։ Կայ որ բաներ քեզ երբեմն տարակուսանքի կը մատնէ, որ իրական իբր Յիսուսը հետս է, իրական ասի, աս բաները կը պատահին ինծի, աս դժուարութիւններէն կ'անցնիմ։ Ո՞ւր է Յիսուս։ Հաւատքդ երբեմն կայ որ այդպէս կը տկարանայ, կը խախտի, կը սկսիս երկու խորհիլ եւ այլն, պիտի չըլլայ։ Վահանը, որ ձեռքդ բռնած ես, հաւատքի վահանն է։ Ատիկա առջեւը դիր, ինչ ալ պատահի ըսէ, Յիսուսի կը հաւատամ, Յիսուս իմ հետս է։ Ամէն։ Ձեզ պիտի չթողում ըսաւ, երեսէ պիտի չձգեմ, պիտի հաւատաս իր ըսածին, ատիկա պիտի ըլլայ քու վահանդ։ Նայ, Ամէն։ գործածենք որ հիմա գործիքները, ատի մէկ-մէկ, ատի վահանն է, անոր վրայ առէք, որով կարող պիտի ըլլաք ամէն չարին կրակոտ նետերը մարել։ Ամէն։ Ղրկէ նետ մը եւս, ղրկէ նետ մը եւս, ղրկէ նետ մը եւս։ Ամէն։ Ատ վահանը ձեռքիդ մէջ, հաւատքդ զօրաւոր պիտի ըլլայ։ Փրկութեան սաղաւարտը առէք։ Սաղաւարտն ալ փրկութեան, the helmet, փրկութիւնը որ ունիս, ատիկա քու գլուխդ կը պաշտպանէ։ Միտքդ, ուղեղդ որ մէջն է, գլուխը ամենակարեւոր անդամներէն է, կ'ըսեն, կարեւոր է, կ'ուզես ատի պաշտպանել ամէն բանի դէմ։ Եւ փրկութիւնն է ատիկա քու մէջդ, քեզի տուած է յաւիտենականութիւնը, գիտես ուր պիտի անցնես, աչքերդ Ամէն։ գոցես հոս, այսօր կամ վաղը, փրկութիւնը քեզի սաղաւարտ է գլխուդ վրայ, ատիկա պիտի դնես ճշմարտութիւնը եւ հոգիին սուրը։ Հոգին, capital H գրած է, գլխագիր հոն է, Սուրբ Հոգին կ'ըսէ որ։ Սուրբ Հոգիին սուրն ալ ձեռքդ պիտի ունենաս։ Ատ ալ Աստուծոյ խօսքն է, Սուրբ Հոգին, որ մեր մէջն է, իր խօսքը երկսայրի սուրի նման է, ամէն տեղ կը թափանցէ, ատ ալ Աստուծոյ խօսքը քու ձեռքերուդ մէջ պիտի ունենաք, փրկութեան սաղաւարտէն ետքը հոգիին սուրը։ Այստեղ ուրեմն վեց հատ բաներ նշեցինք, սպառազինութեան անդամներէն վեց բան սկսանք եւ սուրով վերջացուցինք։ Բոլոր առաջին հինգը պաշտպանութեան զէնքեր են, ըսենք, պաշտպանութեան, ինքզինքդ պաշտպանելու, դիմացինէն որեւէ տեսակ յարձակում որ գայ, մտքիդ մէջը քեզի խաբելու բաներ կան, ինչ ալ ըլլայ, ինքզինքդ պաշտպանելու գործիքներ են։ Սուրը, վեցերորդը, ոչ թէ միայն պաշտպանութեան, հապա յարձակողութեան ալ կրնաս դիմաց անցնիլ ուրեմն։ Ատիկա կրնաս այդպէս ընել Աստուծոյ խօսքով, երբ որ գիտես Աստուծոյ խօսքը ինչ է, սխալ բաներ ալ երբ լսես, կ'ըսես, բայց Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ, ան որ ինծի հաւատայ, պիտի չմեռնի, յաւիտենական կեանք պիտի ունենայ, ես կը հաւատամ ատոր։ Ամէն։ Սուրս ատիկա է։ Բան մը չկայ որ զիս պիտի քայքայէ, տեղէս պիտի շարժէ, Վեցերորդ գործիքը իբր թէ կրնաս գործածել պաշտպանութեան, թէ ալ կրնաս գործածել յարձակողութեան դիմացինին դէմ։ Հոս եօթերորդ մը կ'աւելցնէ Պօղոս առաքեալ, որ ամենակարեւոր գործիքը կու գայ մեր կեանքի մէջ, մեզ պաշտպանելու չարին դէմ։ Ամէն ատեն աղօթքով ու խնդրուածքով, Ամէն։ Ամէն ատեն աղօթք ըրէք հոգիով, նորէն գլխագիր մըն է, հոգիով։ Ու այս բանին վրայ հսկեցէք կատարեալ յարատեւութեամբ ու աղաչանքով բոլոր սուրբերուն համար։ Ուրեմն եօթերորդ գործիքը, որ մեզի համար պիտի պաշտպանէ եւ մեզի առջեւ պիտի տանի, աղօթքը։ Ամէն։ Եւ այդ ալ երկրորդ մասը ինչ կ'ըսէ, հոգիով աղօթք։ Սուրբ Հոգի։ Ոչ թէ գրութիւն մը, բան մը գրեր ես, տեղ մը կարդացեր ես, ատիկա մէկ հատ մը ըսեմ, կարդամ եւ օրս սկսիմ, բան չէ։ Ատի աղօթք չէ, հոգիով պիտի աղօթես, Սուրբ Հոգին մէջդ է, այն ատեն ատ ըսած խօսքերդ Սուրբ Հոգին է որ կ'աղօթէ քու մէջդ։ Հոգիով պիտի աղօթենք այդ բանին եւ յարատեւ պիտի աղօթենք։ Ոչ թէ ամիսը անգամ մը կը բաւէ, ամսուան առաջին օրը եթէ ասի աղօթեմ, այս ամիսը կը բաւէ ինծի։ Շաբթուան սկիզբը, երկուշաբթին ատով սկսիմ եւ այլն։ Յարատեւութեամբ։ Միշտ Աստուծոյ հետ աղօթքի մէջ պիտի ըլլաս, աղօթքի մէջ պիտի ըլլաս։ Ատիկա դիւրին է ընել, եթէ վարժութիւն ընես, շատ դիւրին կ'ըլլայ։ Պէտք չունիս սպասելու որ եկեղեցի գաս որ ընես։ Պէտք չունիս սպասելու որ գոնէ հովիւ եղբայր մը հետս ըլլայ, ալ միասին աղօթենք։ Ուր որ ես, Տէրոջը հոգին քու մէջդ է, կրնաս աղօթել իր յարաբերութեան մէջ, ուր որ ալ ըլլաս։ Պատուելի, ես երբ որ Սուրբ Գիրքս կը